Nos tin e mocion di Santa Teresita, unda ministernan a duna pa bisa cu nan ta pro e situacion y tambe sala a vota pro cu nan lo bay wak e tereno cu ta den e misa di Santa Teresita y tambe cu ta forma parti di schoolplein. Dus esey tambe ta na caminda. Tambe a wordo pasa un mocion tocante Joe Laveist, cu den e begroting di 2026 lo bay pone aporta placa, fondo, pa asina Joe Laveist tambe lo haya su beurt, unda e por bira un multi disciplinaire center, unda nos ta cu minister a papia di un zona unda ta hunga basketball, tambe drecha e veld, voetbal, you name it. Dus esey ta na caminda. Tambe nos a haya, nos a tuma nota di un mocion cu mi mes tambe a presenta di Carnival Village. Carnival Village ta un diamante den e bario di San Nicolas, cu aña ta tin un plan P cu nunca a wordo completa. Wel, a trece un mocion pa asina duna e parke aki yega unda e mester yega y tambe amplia esaki pa bira algo cu pa e comunidad por usa den su totalidad. Esaki ta papiando di su stage, mas baño, mas kiosk nan, un white wall unda por ban bisa wak movies pafo, un speeltuin unda e muchanan por hunga, pasobra actualmente nos ta wak e muchanan ta hunga riba e area di fitness di hende grandi y esey no ta algo safe. Dus Carnival Village tambe lo haya su beurt y mi ta sumamente contento cu esey. Tambe mi kier agrega cu tata tin un mocion cu mi persona a trece dilanti, cu ta papiando di nos hobennan. Actualmente nos tin un situacion cu nos hobennan ta tumando mas y mas parti of formando parti di crimen organisa y nan ta hayando un sentencia hopi abou, dus nan ta usando nan mas y mas. Esaki ta algo cu nos mester trek un rechte lijn den dje, pasobra nos hobennan mester ta of responsabel. Nos kier zorg cu ora, por ehempel, nan bay kia of whatever, nan haya nan deber pa sigui un programa cu nos a crea pa nan, pa asina nan no cay back den e situacion e